Жүрөтүн өрүп мейиз, навот аңсап, алайда бәрімізге ұнамайтын апамыз ұйқымыздан оятар сәт. Ойын түгіл тоймау шек, ұйқыға да үлкендерден дәметіп сыйсыбаға. Қонақ келсе танабау тағушы еді, жарайсың деп өлеңші күйші бала. Үйдегілер сөздерін мыңшығында. Жөнін айтса балалар күлкі қылмақ, елдік жасап жүреміз ара-тұра көрші жейдің
кеттеген куртмун урлап, эсим алып отурмун бүгүн бәрин. Кандай еди балалык түрүн дәмин, келин боп кай жерде жүр курбу кыздар, байлап кеткен тартага бурумдарын. Оралмас беймаза кез, балдырган шак, чиркинай сол күнгүдөй мөлдүр болсак, әжемиз бәйек болуп жүрүш эди дастарханга курт пен майтандырынан сап. Есейдик биз өзүнчө эскиргендей ата жолдан адастык. Эч ким кермей жаңа күннүн кызыктык жылтырына кешеги эстеликтер эскиргендей бул күндө кубулуптур жеди заман мазасыз күй кешүүдө мези болгам коркамын кийинки жаш балалардан өмүр аман болгон мен көңүл аман. Тагдыр бизге жасамайды бекер сын алдартыңды билген жөн мени кайда апарады экенсиң көк жиекке сиңген жол көк жиектин ар жагында арманым бер жагында үмүтүм бир жаксылык бир жамандык жан жагын тас төбөмдө улу күн айналдырган жалгыз өмүр беш күндүк ону дагы аз көрүп өлөңүбүз өлтүрбөйдү деп бизде жубанабыз мез болуп тарамданган тамырындай даламдын шакырат жол мени жүрүп өткөн изи менен бабамдын жүрүп өтсөм менде бир жарым көңүл болот экен секемишин дереги жок күндөрдөн мени кайда апарады экенсиң көк жиекке сиңген жол барлык жолдор бастаса кой бакытка шашуу шашып гүлдөн мол мени кайда апарасың асыкпа көк жиекке сиңген жол сапарымды бастадым кой жаңадан жасканам мен неден бәрибир де соңгу аялдамадан башкаларга жол берип жолдор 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 мени шакырыңдар сапарларга болгун келеди гажайып шаһарларда баргын келеди көргүн келеди болсун мейли улар шөл дала жапандар да жолдор жолдор апарыңдаршы мени эртегелине гашыгыма менин мертебелиме болгун келеди сонда көргүм келеди баарын шакырыңдаршы тек азыраак эртеп минейин кертебелиме жолдор жолдор шакырдыңдарма күтүңдерчи мени жогалып качпашы ал кане келдим көш алып басташы болочагымды менин көрсөткүлөрүм келмесе балалык чагыма кайтадан апарып ташташы аман ба ауылдагы агайындар аман ба атка минер багал улдар аман ба аталарым әжелерим беттерин әжим баскан самайын кар аман ба бала чага уайымы жок аман ба әкім қара айыбы көп қазақтың тілейтіні жан саулығы болмаса қу дүниенің қайыры жоқ қоңыр тірлік қараш үй қараш ауыл төзіп жүрген кәріне қарашаның қайран әжем жөнелтіп қарашалын жалғыз ішіп қалдырма қарашайын қала десе ат тонын ала қашар ауыл жақтан келмей жүр хабар ұшар далада еркін өскен есіл ағам сіздіңше ауыл жақсы қала нашар соқпай кетті ауылға ауыл жылы азаймады тірліктің ауыр жүгі атқа мінер ағалар арды ұмытты керек емес ешкімге қауым мұңы жаһандану рухымды қанат тынған бұл майданда тағы да қазақ құрбан мен де жаңа ғасырдың ұрпағымын болашаққа балконнан қарап тұрған аға солай өтуде даңғаза күн арасында алғызыл жарнаманың батысқа бет түзеген көшімізді шығысқа қайтаруға бармамалың иманынан барады жұрт тоналып кетер ме еді шіркін ай күрт тазарып алдымен ел болуды ойлайық деп ашынушы ем ащы су ұрттап алып біздікі сол бетон үй кеңсе қала көресің ғой барлығын келсең аға мен де ауыл сағындым барам бірақ бастық жазда демалыс берсе сендерсің менің бақытым балапандарым балапандарым шаттықтың таратар нәрін жүріңдер ылғи күлімдеп қасымда менің өмірдің бірге қарсы алып жаңа таңдарым ауырлап кеткен сәттер де төзімнің жүгі өздерің менен сендер көңілдің мұңы сендерсің менің сенерім сүйенішім де сендермен ғана бағалы өмірдің құны тағдырдың жолы тым қиын болыңдар абай қарсы жүріңдер тайсалмай ағынға қарай тау жақтан ескен самал жел жүздеріңді өгіп
Aymalap jürsün kündükte, jağılğan aray. Balalık künnün vayımsız zerli şağında, vaqtlı özü jürekke belgi saluda. Ösüngder boyğa darıtıp dalamın isin, jaqsılıq tunğan əlemnin kün uşağında, kün sayın mağan ömürdün taratar nərin. Aman jürümdür kişkentay balapanlarım, ғажабын ғана көріңдер ғұмырдың мынау, батаға ғана жайылсын алақандарым, балапандарым. Бәкіл өлең айтсын, жалайы роза, қара сиыр. Кеш құрым мезгіл, сиырын сауып, болған соң көне киімін қағып, үйгенде әжей малғора жаққа бұрылып, көздің қиырын салып, шал отыр төрде, түртісі семген, жүретін ылғи қырқысы келмен келіні болса кенже баласын жуат алмай жүр ұйқысы келген шүйілтіп қалын қабағын ана күн кетті оған баланы қара теледидарды қосын бергені басталып кетті жабайы роза бейшара қыздың бағы жамбады деп кемпір жайды тағы болжады әдеттегідей бір кезде сөніп ауылдың тағы шамы болмады Таусып ішіп қалған арақты, өкіметке айтып бар жаман атты. Көсіліп сөйлеп көсемсей бермей, бір қарап қайтшы мал бара жақты. Деді де кемпір, ауыр күрсінді, мазалап бір ой жаным бір түрлі. Шал болса қамсыз шалқайып жатты, қарсалды солай, ауыл бұл түнді. Далада иттер жарса үріп, сала басыста да тағыша бүлік. Тағыда күндер мені бүлдірді. Әлде күндердің тауша қылып, көрініп күннің сұлбасы жаңа. Шал ерте тұрды, тұлғасы дара. Қорада тұрған қара сиырдың қалыпты ала бұйдасын. Көз қадап жүрген әр күнге, бозбала едім ол кезде. Жасырып жұрттан әр түнде, жырларын жазған жол көзге. Сырымды қайтем бұқпалап, өткен келесін өкінем. Жүзіңе сенің тік қарап, махаббат жырын оқып ем. Сол шақтан қалған бір мұң бар, моншақтар сынды шашылған, көңілде қалған бір гүл бар, қауызым ашпай жасырған, сүйтіп кетті ойлар мың, жыртылдығанша күн түзбе, жапырақ сынды сарғайдым қалтырап қалған сұр күзде, жазылар мекен жандағы, берші боп қатқан ұжара, жырыма шабыт қолғалы, айналып кеттім музаман. Сен мен іздедің бе, өткен күн елесінен, шынымен кеш қалдық па бақыттың кемесінен. Сен мен іздедің бе, мұңайған күзгі бақтан, біздерді алыстатты уақыт сырғы баққан. Сен мен іздедің бе, жай таппай сағыныштан, жақсылық атаулыға жан едің жаны құштар. Сен мен іздедің бе, тұңғиық сезімдерден кездессек мен бе сені іздедім дегің бе. O da gerek baykardı, taldağın cene ayğaydı. Önülgün takı körgünge sağın bop közde aldardı. Bolmasın cerin balçıktau, getirsin jassa kaşıkkau. Arbalı boyan algan da oylanıp baskın asıkpau. Könülün diler bärimde, ausba bolgan kündörde, vaqıttın özü emşi qoy, pisimdi sätti jördörde. Abayla, dostum abayla, karangı jolsuz tündörde, barbınau baba basına saparga şıgar. Aydarsız gün doktorlasan üzüldüm, bulgan son sayıra yapmasın.
Ramkın basına Yeni devrim kirbiyle ay Dolay salıp kaldınız Min süreyin şaksılar Sıvadan da yağlıgız Ağızına lağayın Ciğir bekleyi şavayın Oturandan alayın Sözüm ettin o Соған қарап отырып, қазақ тілін шұбарлануына шыма шыған кезде жазған өлеңім болатын. Рұқсат етсеңіздер, оқып берейін. Ана тілім, ана тілім, барымда, нарымдасың. Мен сенен ешқашан да жаңылмаспын. Сен менің бойымда қанымдасың. Сен менің мәңгілікке жадымдасың. Әр сөздің, сөйлемнің мағынасын жеке дара түсініп, ұғынам үшін қиналғанда жанымнан табылғансың. Қуантсам да әрқашан жаныңдасың. Ушкендей өртенем лаулап жанып қазақтар көп қазақша білмейді анық қазақ тілін білмеуін ұятсын бай сайрап жүр ғой орысша жымыңға мансап қуған ағайлар жоғарыда сауат деген азайып барады да бас ауыртып ойланған бір пенде жоқ жарнама көп қатемен жан жағында өз тілінде сөйлеуін ұятсынып көп пенде жүр тілдері бұратылып өзге тілді білсе де білмесе де міңгірлейді бір нәрсе құрасты Қалай жаның ауырмас, тілің үшін, мен қазақпын, мақтанам мұным үшін, тілім қазақ, бойымда қаным қазақ, күш саламын тілімнің даму үшін. Ой, сенге мына қара жерге, абай жайдан қара сөзді арнау жерге, қазағым мейлі болса да жүз жыл отаршылдықта қалдырған екен өшпес өнер тәуелсіз елге. Мұқағалиым жырлап өткенде, мен де жырлаймын, махамбет болып, әрке сөзімді күнде қайраймын, бірақ өлтірмен. Туған қалам Туған қалам Семей, Мұқағалиға не дейін? Жырын жазған сазгерді Мұқаңа мен де дейін. Аягөз ару қазағмай, Тұрсынғазы Рахимов ағамызай, Адала дауысы фестивалінен алып шыққан Гүлмен Сарынның ажалмай. Аққу мұңды Мұқағали тербетіп, ән бесігінде келеді жастар ер жетіп, біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі Мұқағали жырларына жетіп жатқан өресі. Кеме арнат, Түссем дағы тағдырдың тәлкегіне, сонда да үміт арттыма ертеңіне. Ойласам талай қате жіберіппін, о әке зейін қоймай әр сөзіне. Тоқтау айтып келемін өзім-өзім, білемін әлі алда өмір көбін. Қалады жүрегімде өсектей адам бол балам деген жалғыз сөзім. Бір туар ұл едің қазағымның еліңе шуақ шашқан арай нұры. Өзің едің аңсаған азаттықты, білмеппіз ауырлығын, азабыңын. Көкшенің жырладың ғой сұлулығын, туған жердің сездің бе жылылығын, тамсанып жасылманға қарағанда, бұл көкше кербезденіп құбылдымын. Көкшедей өзі дағы сұлу ақын, жанына інжу маржан жыры жақын, қазақтың маңдайына біткен жұлдыз, елге таныс қадірлі Сәкен атың. Сәкен ақын, заңғарсың шыңып ет, өлеңіңді отырмын оқып ұйыр. Сияқтысын жалғыз қалған жапан түзде, әр пендеге телмірген ақсақ күйіп. Армандап ол еліңнің бостандығын, естіледі зар қылып қосқанының, толыпты ғой туғанына 120 жыл, бүгін міне еске алуда ұрпақтарын. Ұру керек тұр қорықпай. Бірақ енді кемшіліктері бар, кешіре жатарсыздар. Қазақ едік. Қазақ едік сан ғасырды бастан кешірген. Қазақ едік Әбілқайыр хандықтан жекеленген. Қазақ едік керемет дәстүрмен ерекшеленген. Қазақ едік ибалық қыл жігіт тәрбиелеген.
Kazak edik silastık dostlukka adal bula bilgen. Kazak edik jauda tömenge tüsürüp girgen, sürgen. Kazak edik aşarşılıkta bastan ötkizgen. Kazak edik jongar nemisti tüze büktürgen. Kazak edik tövizsizlikke kol jetkizgen. Kazak edik Almat ağaday perzent ösürgen. Еркіндігім, қасиеттім, қастердім, өзің барда, өзегімде жоқ шермін. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданымда бұғауландық бас белдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уай еркінді, қош келдің. Өзегімді өртке ораған қоғамда, өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшан басып жүре алмаса, алталаш азаттығың, қадіріңде жоқ онда. Саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да. Алла берген азаттықтың әр таңы аманат қой, саған маған оған да. Саясатқа термей алмай семсерді, езгі күнге тері қылды менсемді, 90-да жалынатып жастығым құрсау болған, темір қоған теңселді. Естен аңқы қыршындардың қалды ма, 86 ерлігім бе ең соңғы. Сені көксеп боздақтар мөлсөлді, уай еркіндік, құның немен өлшенді. Сенсің менің ең ғажайып көлемім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерді, әр таңыңды сүйіншілеп тұрайын, Аллам берген, ғұмырымда өлшеуді. Балалар үйінің терезесінен үнемі сыртқа қараймын. Сол сырттан әлдекімді күтемін. Әлдекім дегенім, мам, ол сенсің. Білесің бе, мама, үнемі осында орындығында келемін де, сені күтіп отырмын. Кейде түсімде шаш ұзын әйелдің сол басын көріп, оны өзімнің анам екен деп артынан ере бергенде, сұлбағай. Кейін оның жай ғана түс екенін біл, жылапты. Мам, мен сені сондай қатты сағындым. Білесің бе, мама, кеше менің тәрбие шапай ұрды. Жоқ, жоқ, еш нәрсе істегенім жоқ. Тек жай ғана, дәл осы жерде сені күтіп отырғам. Кенет, терезенің арғы жағына жүзі жылы әйелдің бейнесін көріп, оны өзімнің анам екен деп, ол мені алып кетуге келді екен деп, оның менің осында отырғанымды көре алмай қалады ғой деп. Мама, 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 мен мұндамын деп айқайла бергенде, терезе алдындағы гүл жерге құлап қалды. Тәрбие шапай көріп қалмасыншы деп, тез-тез жинай бастағанымда, тәрбие шапай келіп, мені ұра жөнді. Апай, ұрмаңызшы, апай, байқамай қалдым, әдей істемедім, апай, дегеніне қарамастан, ұра берді. Білесің бе, мама, сол апайдың маған не дегенін? Ей, сен жетімек, сен өз әке шешеңе керек болмағанда, маған қайда ғанына керексің, деді де, одан әрі ұра берді. Мама, сол апайдың ұрғанынан мына жерім, мына жерім көгеріп ауырып барады. Тәңірім, кішкентай ғана бала жүрегіммен сенен жалынып сұраймын. Менің анамның жүрегіне титтей болса да мейірім шуағын төкші. Сүйсін де ол мені мына дар қапастан құтқарсыншы. Мама, мен мына жетімдер үйінен қатты қиналып кеттім, мама. Келте мені алып кетші. Адам емес хайуан да өз баласын тәрбиелеп, қорғаштай береді емес пе, мама? Сен адамсың ғой. Сен менің анамсың ғой, мама. Тілегімді қабыл алшы, Тәңірім. Сонда жүрген жігіт бағып қой, дос кешем жасамса тұрғанып қой. Айтпас жетіп көрсетсе, нағыз қана осыны бар қой. Алғаш рет көріп көрсетсе, нағыз қана осыны бар қой. Қанда бұзы қарасың ба, ақсың ба, қолдырсың ба, қатыр қауды білмейді. Қанда бұзы қарасың ба, ақсың ба.
ba, korusun ba, karım aldı tüsüdür. Jaylonda jürgen jeget bağıp oydur, senin evin asam jatır anıqtır, alaşı ettirip tırsın sen onu, ağız adam olsun.